Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Шуьца къамел деш верг Дауд ву. ДӀасамаӀийша, со карор вац шуна, тахана камера а йоцуш ловзур ду вай. Евро Warface чохь. Цхьа сиха даимна дукха буй уьш, цхьа гӀоч аьлла дац, каде хьуьйсуш гӀоч аьлла, дог толкхуш хиллай шуна. Хьалхара меттиг тӀаьхьарий бой дӀайолчун хьа а йоккхуш. Иштта и дӀахьовсур ду вай. ХӀара шуна хьагуш дерг обычный ходдинчул тӀаьхьа ПВ чу ма ваьллина долу сурт ду. Евро Warface ду хӀара, чат чохь шуна ма-гарра кӀезиг нах бу, сан доттагӀаш юкъахь цхьа а вац. ХӀинца вай хӀокхул хьалхара видео тӀехь шуьга ас цхьацца долу хӀуманаш дийца а дийцира хӀокхунах лаьцна. Рандом мап аьлларг тӀе а таӀийна, вайн наугад любой иштта ша хӀокху экрано вайна хьаделла долу карти тӀе ловзор ду вай. Штурмовикехь долу оригинал герзашций тӀе а таӀийна. ХӀинца хьалхо гӀазкхи Warface левзан сехьа волуш. Иччохь можа сан пинг чохь, шуна ма-гарра диъ полоска долуш ю. Вайн рандом мап аьлла тӀетаӀийча, карийна гар карта ду кху гӀар. ЧӀогӀа суна деза а ца деза хьуна. ХӀокху тӀехь бен кхин ловзар болуш хӀума ца хиллера, европейчу. Доккха ма ду. Хьалхара меттиг вайн хӀокху тӀехь хьабаккхахь ас ганчаш бу. Ветка лелийла дац. Ветка лелийла, со дӀавоккхур ву, сразу. ЧӀогӀа ледара игрокаш бац шуна хӀокху чохь берш, хьоме доттагӀий. Вай стандартный герзашций ду, цаьргахь мощный герзаш хуьлу шуна, ас шуьга ма-дийццара. Галочка вара аьлла ца Ӏаш, шо чохь любой герз дуй, чайтак гой шун догахь еччо. Галочка вон еччо. И цхьа таг юха-юха ван велли меца цо. А хӀинца снайпер йиттина волу, ай, герз йиттина волу снайпер мича воху? Гуш ма вац. Оперативно къайла ма велий зам. Мойн цхьа а ца вийна. Ма шек дуй вай. Со воху те вайн, галваьлла цхьаъ. Тура ма яра вай М16. ХӀокху чохь, бакъдерг аьлча, М16 тухуш хьайгахь дерг гӀарчча герз дуй хаьа хьуна, хӀунда аьлча пинг дика ю. Игра ша сиха лелаш ду, гӀазкхичуьнгахь хӀумма ледар доцуш. Цхьанхьа дӀабоьдуш тӀом бу оцу шина дагана юкъа. Хьажа, ас ваха хууш верг дӀахецчий ира сан хӀуттар. ДӀа сан хӀуттуш гой шуна, юха тӀе таӀо езаш хуьлу. ГӀазкхичун чохь хин йисте дӀа ма ваьллина ша хьалагӀаттар меттиг ю. Так, со кхахь Ӏаш, вай хан дӀа а яьлла дуьсур ду. И тӀом мичахь бу те дӀабоьдуш? Со ма вара герз тухур долуш. Хьовсуш цара вайна ца дуьйна. Юха вохуш цхьаъ ву. Аса барий шуьга, вай гучудовлуш яц цара вайна хӀун дӀахьовсуш. ЧӀогӀа герзаш ма ду цаьргахь. ХӀинца мича кхоьссу хьо? Дела, доккха дан ярам кара. Вообще доккха ду. Ткъа уьш санна. Вовшийн тӀе ца кхочуш. Цхьа хӀума а дара, дуьззина ловш далахьара, вовшийн дуьхьа-дуьхьал. Карта дуьззина ма ца хуьлий? Вовш вуьйцу схьа а генца. Оцу варий. дера. Уккха вай дог а шек ву-кх. 6 минот дӀаяьлла, вай цхьа а ца вийна. ХӀинца вай дойур ду-кх вай иштта хилла. Цундела лучше нам здесь наблюдать. Сидеть в засаде, олий. Ого. Гранат. Карти тӀе хьош ву со, карти тӀе хьаьжча гуш цхьа а вац. ХӀинца гина гучуравели. Иза тӀе хьош мичахь ву, герз детташ ву хьош. Примерно хьавогӀуш вара со. Во. Машен дуьххье ма валла хӀокху. И ма дика ду. Гена волуш снайпер ву кхунна. ДӀадаьккхал дӀа хӀара карта. ХӀокху чуьра дӀара ву со хьуна доттагӀий. Вайна хӀара ца беза. Иштта хӀара карта нисделла вайна хьуна доттагӀий, вайна хӀара ца безара, хӀокху чуьра дӀара ву со. Цхьа де долуш, хаза герз тоха мегар долуш карта карадой хьожуш. Европейский ангар тӀехь ду вай хьоме доттагӀий. ХӀокху тӀехь чӀогӀа ловза а ло, тоьхча герз мичакхета а. ДӀаловзуш ву со. ЧӀогӀа самукъане ду бакъдерг аьлча. Расположение контейнеров цхьа необычный ю хӀокхахь. ХӀокху чохь йолу хӀара чоьнаш ша расположение, то есть, муха яра, да. ЧӀогӀа приятно ду-кх ловзуш, хьажа, ша цветаш, контейнераш. Хаза хьадогӀуш ду. Наслаждайтесь, эр ду-кх вай. Даже юкъара гӀазкхийн мотт буьйцуш хилий вай. ГӀазкхийн мотт ма бай вайна хаа дезаш. Меч пока рулить деш бу. Ларлуш ловзучарна дика левзира со хӀокхахь. ХП ялар, броня ялар боху, и вообще дац ца ловзуш. Каждый сам за себя. Ду боху гераш ду массаьрга. Цхьаьнгге герз дехийла, цхьаьнгге хьоьжийла. Читерш девать некуда бу. Массо а герз. Алло. Чу уьдуш фрагаш хьалайохуш ву иза Ӏовдал. Лола. Со цхьа жима юха ловзуш вара. Уьш дика ца хуьлу. Игра сиха лелаш ду. Урон дика дӀайоьдуш. Самое важное иза ду игра чу. Зачем тхо хьала дина? Иштта юкъара европейский варфейса ангар. Хьалийла яхьар. Прицелин. Дувцинца до ас дац, цара кнопка дӀа ма хецна, дӀайолуш, и тӀехь и чибан ца лаьтташ. Йо, са а из яц. Снайперский. Ой, дер ю. Ва, я прицел, я прицел. О, бой Ӏаяьккхина. Хьалхара меттиган баккха ца бели вайн бакъдерг аьлча. Далахь, толам вай Ӏабаьккхи. Ду вайн дийр. Эцинца суна хьала воьдуш волу медо детташ долу герз дац. И далаг детташ хьалхара меттиг схьабахара хьуна со чохь. Кхин башха къаьхьа де ца де вай. Всё равно дог ца Ӏеби сан хьуна доттагӀий. Вай Warface ловш дара. Евро Warface дара хӀара. Шуьца къамел деш верг Дауд вара, хьовсун баркалла шуна. Хезар ду вай Дала мукъ лахь кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.